şöyle yapıyoruz. Buradan böyle yukarıya. Böyle taktım. Şöyle. Şimdi bu aradan şu vaziyette dışarıya çıkacağım. Çocuklarınıza bunu öğretebilirsiniz. Bunu keyifle yaparlar. Bakın. Şöyle. Bakın. Arayı açıyorum. Kırıyorum ve kapatıyorum. Kanadın iç kısmı da bu şekilde bitmiş oldu. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini tamamladım. Şu baş kısımlarını kapatmam lazım. Onun için şu katladığım kağıt var ya, hani bunu şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Bölüyorum. Bir tanesini alıyorum. Şu aradan bakın kapatıyorum artık bunları, kenarlarını. Şu aradan şöyle içine sokuyorum. Buradan çıkmasına izin vermiyorum. Dönüyorum. Bir döndüm. Bir daha döndüm. Ve bunu yakalayıp arkadaşlar şu araya yerleştireceğim. Şöyle. Bu şekilde kapattım. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi diğer yarıyı aldım. Kestim. Yine bunu da aynı şekilde burada herhangi birinin içine sokuyorum. Şöyle. Ve döndürüyorum. Buradan çıkmasına izin vermeyeceğim. Bir döndüm. Bir daha döndüm. Ve şu araya. Hemen bu araya yerleştiriyorum. Kenarlarını kapama şekli bu arkadaşlar. Sadece kanatların kenarlarını kapatacağız. Diğer kenarlar kalacak. Böyle. Aynı şekilde bunun kenarlarını da yapacağız. Ve bu bitecek. Şimdi şunları da arkadaşlar birleştireceğiz. Şu büyükten başlıyorum. Şu son taktığımın katını açıyorum. Şuradan. Böyle açıyorum. Bunu yakalıyorum. Şu vaziyette tutup arkadaşlar şuradan içeriye giriyorum. Şuradan. Şöyle. Ortadan. İkisini birden. Bu şekilde içine girdim. Buradan çıkarttım. Birini bu tarafa yatırdım. Diğerini de bu tarafa yatırdım. Ve arkadaşlar bu tarafa yatırdığımı şunun içine yerleştiriyorum. Bunu şunun içine şöyle yerleştiriyorum. Bakın. Şöyle yerleşti. Şimdi bunu alıyorum. Bunu da yakalayacağım ve şuraya sokacağım. Yerleştireceğim. Evet. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar bunları böyle birleştireceğiz. Şimdi şunu da kapatalım. Bunu da aynı şekilde şöyle son taktığımı katını açıyorum. Şunun ikisini bir tutup şu aradan bakın şu ortadan şöyle geçiriyorum. İkisini bir. Bu şekilde içine itiyoruz. Şöyle. Hızlı bir şekilde çekiyoruz. Ve birini bu tarafa yatırıyorum arkadaşlar. Birini de şöyle içine
içine yatırıyorum. İçine yatırdığımı şunun içine sokuyorum. Şuraya. Şuraya giriyorum. Eğer yerleştiremezseniz arkadaşlar tutkalla tutturun. Çünkü bu içeride kalacak. Ama ben mümkün olduğu kadar yerleştirmeye çalışacağım. Bakın girdi. Şimdi bunu da bu şekilde çekiyorum. Şuradan içeriye. Şurada. Bu şekilde. Bunları tutkalla yapıştırabiliriz. Açılmaz. Şöyle tutturacağız. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde oluyor. Arkadaşlar dikmeyi göstereyim. Önce şu araları kapatmamız gerekiyor. Onları kapatmak için ipimi taktım. Ucunu bağladım ve bağladığım ucun içine şunu girdiriyorum. Şöylesine ve içeriye çekiyorum bunu. Meleğin kanatları da dikilecek arkadaşlar. Şöyle önce şu açıklığı bir kapatalım. Şu açığı. Bakın burası dikildi. Şimdi bunu alıyorum. Bunu bu şekilde buna dikiyorum. Şu vaziyette. Şuna giriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar burayı komple böyle çepeçevre dikeceğiz. Burayı böyle diktikten sonra arkadaşlar bunu da bunun üstüne dikeceğim. Şöyle. Bunu da böyle dikeceğim. 3 sırasında diktim. Şimdi en tabanını dikeceğim. Tabanı da şu şekilde dikiyoruz. Şu şekilde tutuyorum. Bakın bunu bu şekilde böyle şu vaziyette dikeceğiz. Şöyle. Gördüğünüz gibi meleğin gövdesini yaptım. Şöyle ön tarafı etekli şeyli olacak. Görüntüsü güzel olacak şu vaziyette. Şimdi kanadını dikiyorum. Kanadı da şöyle dikeceğiz. Herhangi bir özelliği yok. Buradan başlıyorum kanadını dikmeye. Şuraya bir sıkıştıralım iğne ipimizin ucunu. Şöyle. Birazcık kastıracağız. Zaten ister istemez kasacak bu. Bombe verecek. Yani kanada. Evet arkadaşlar bu şekilde bunu dikeceğiz. Şuraya kanadı dikeceğiz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar kanadı. Kağıtların arasından geçerek buraya bunu tutturuyoruz.
Şöyle şuradan içeriye girebiliriz. Şuralardan da böyle sağlamlaştırarak kanadı bu şekilde buraya sıkıca tutturacağız. Şu aradan çıkabiliriz. Kanadı buraya tutturduk. İşte buradan aşağıya ineriz. Şimdi başını yapacağım. Şöyle bir şey yaptım. Bunu nasıl yaptığımı size göstereyim. Kağıdı kestikten sonra şöyle arkadaşlar sarıyorum. Bu şekilde şöyle saracağım. Bu şekilde sardıktan sonra şöyle bir rulo yaptım. Bunu şuradan bu şekilde dışarıya çıkartacağım. Aynı şekilde bunu yaptım. Bunu buradan içeriye böyle geçiriyorum. Bakın. Bir de saç yaptım. Yılbaşı süsleri serisi içerisindeki meleğin yapımı da burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız mutlu olurum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.